zoo, hnub no yog ib hnub tshav tshav ntuj nawb, ces ho yog hnub Easter yom, hnub Easter yog hnub peb teb chaws Amelikas no ces lawv hu Easter yom, tab sis mas yog peb lus Hmoob ces peb hais tias yog hnub khawv qe na, ok. Ces yuav npaj ib qho zaub mov li no rau kuv cov me nyuam peb tau noj na, ok. Thiab kuv tus honey peb noj, ces peb yuav coj peb cov me nyuam mus khawv qe sab nraum zoov na, ok. Ib pliag peb thaij, yog peb mus khawv qe no ces kuv mam li thaij rau nej saib thiab na, ok. Ces hnub no kuv qhia rau nej hais tias kuv ua dab tsi peb noj yom. Hnub no kuv ci cov nqaij no rau kuv cov me nyuam na, ok. Kuv ci cov ncej pob qaib no rau kuv cov me nyuam na, vim rau qhov ib co lawv tsis tshua nyiam noj ntsim ntsim na yom, ces kuv ci cov no rau lawv, ok. Ces tais ntawm no yog kuv tais koob tiv qaib na, ok. Tais koob tiv qaib kuv muab haus tag lawm kuv mam li muab coj los kib xyaw txuj lom xyaw ub xyaw no na, ok. Ces nws ua tau ntxim qab kawg thiab na, ok. Nyob rau ntawm kuv mas ntxim qab rau kuv na, tab sis xyov nej puas nyiam noj li kuv noj no thiab na, ok. Ces tais no kuv no muab haus tag lawm kuv mam ua na, tais no na, tais koob tiv qaib no na. Es qhia li ntawd rau nej na, ok. Ces los rau hnub no tshav tshav ntuj ces yuav tau kaus tais dib no noj na, ok. Tais no yog kuv tais dib na, kuv muab tso kaus rau hauv tub yees mas txias txias li no noj thiaj qab laj siab na, ok. Ces tais no yog kuv tais mov, ces kuv ua rau kuv cov me nyuam peb noj ntxuag rau qaub tej ntawd na, ok. Ho tais no kuv tais mov kib, kuv kib rau kuv cov me nyuam noj, kuv tsis rau dab tsi no ntau na, ok. Kuv rau nqaij qaib thiab kib qe xyaw xwb, vim rau qhov hnub no kuv cov me nyuam lawv hais tias lawv tsis noj rau nim no dos loj yom, Meskas hu tias onion na yom. Ces kuv tsis rau dab tsi li na, ok. Kuv kib plhus plhus xwb na. Ces kuv kib tais mov kib li no rau kuv cov me nyuam noj, ok. Ces tais no yog kuv tais qaub na, ok. Kuv tuav qaub ces kuv tuav li no xwb na, ok. Nej saib seb puas ntxim qab thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua li kuv hais nej, yog ntawm kuv ces ntxim qab rau kuv na, tab sis xyov nej puas nyiam noj li kuv noj na. Tab sis kuv cov phooj ywg lawv noj lawv yeej tias qab kawg li thiab no na, ok. Kuv hais rau nej xwb kuv twb los ua ncaug lawm. Ntxim qab kawg nkaus na, tais no na. Tais no yog kuv tais qaub kuv tuav na, ok. Special rau kuv family xwb yom, ok, rau kuv tsev neeg noj na, ok. Hnub no kuv tsis muaj phooj ywg tuaj hauv tsev lawm na, ok. Hnub no ces kuv ua rau kuv cov me nyuam peb sawv daws noj xwb yom, vim rau qhov tias hnub no yog hnub Easter ces kuv coj kuv cov me nyuam peb mus khawv qe rau sab nraum zoov. Ces kuv thiaj ua me me zaub mov li no noj xwb na, ok. Kuv yeej xav ua no ntau thiab yom, tab sis noj ntau ntau ces ua li kuv hais os, nyob hauv tsev xwb ces ua noj xwb ces nkawd loj zuj zus xwb yom, ces twb ua li no ces zoo nkaus li os, ua kuv cov me nyuam peb hais os, peb twb ua ntau kawg li lawm, tsis xav noj ntau ntau los zoo nkaus li pheej ua, zoo nkaus pheej saib yam twg los zoo yam qab qab thiab na yom, ces pheej ua no ntau thiab. Ces kuv thaij me ntsis no rau nej saib xwb na, thiab tsis nco qab lawm yom, nag hmo kuv mus Saint Paul na, ok. Kuv mus yuav tau ib co txiv qaum no ntau li no coj los na, ok. Tais no yog kuv tais txiv muab muab mas tais no yog tais kuv nyiam tshaj plaws na, ok. Cov txiv muab muab no yog cov kuv nyiam tshaj na, qhia no rau nej paub na. Cov xev yaum li no kuv cov me nyuam cov xwb, lawv nyiam nyiam noj ces kuv tau yuav li no coj los tso no rau lawv noj ze meal na, ok. Ces los mus rau no yog kuv tais qhob noom nkaus xwb na, tais no na. Tais no kuv cov qhob noom kuv yuav coj los cia noj ua si xwb. Ces ho lub no yog lub cake na, ok. Lub no lub cake yuav tau ua mas xwb, ok, rau me nyuam yaus noj xwb, ok. Ces hnub no ces xav xav nim los yog tshav tshav ntuj na, ok. Ces hnub no yuav coj me nyuam mus khawv qe rau sab nraum zoov no na, ok. Ib me pliag ces kuv coj kuv cov me nyuam mus khawv qe sab nraum no kuv mam thaij rau nej saib na hais tias kuv cov me nyuam lawv mus khawv qe zoo li cas no na, ok. Kuv thaij me ntsis no rau nej saib xwb os. Ces ib pliag yog hais tias kuv coj kuv cov me nyuam mus khawv qe li cas no ces kuv mam li thaij rau nej saib dua na, ok. Es tsom me ntsis hais tias hnub no yog hnub Easter, yog hnub khawv qe yom, ces peb ua mov zaub mov li cas noj rau li cas no xwb na, ok. Es ib ntsis kuv coj kuv cov me nyuam mus khawv qe li cas no ces kuv mam thaij rau nej saib na, kuv cov me phooj ywg. Es nej thiaj pom hais tias peb nyob teb chaws no peb mus khawv qe zoo li cas rau li cas no na, ok. Ua li pliag peb mam li mus saib cov me nyuam khaws qe na. Ces cov zaub mov ua ces peb ua no ces khaws qe ces noj mov no xwb na, ok. Peb hnub no na yog hnub Easter na, peb muab cov qe coj zais rau sab nraum no na, peb yuav qhib qhov rooj rau cov me nyuam tuaj khaws na, ok. Ok, open los. Maj mam na. Ok, tso cov tuaj lauj. Kawg maj mam na. Kuv pab me nyuam tuaj khaws qe lauj. Ok, tso lawv tuaj lauj. Ces mus khiav ceev luag li os. Ok, tsuag tsuag lawm, los tej pem no si na. Txhob mus deb deb puag nram nej na. Kuv tus me tub mas nws khaws sab tom no xwb, nws pom sab tom no nws khaws sab tom no xwb. Ho pab ntawd mus khaws puag sab nrad os, sab nrad puas muaj na? Ob tug tom no sib xeeb tom tsob hauv paus ntoo no lawm. Tsis meej cas yog tus ya plhaw qhov siab siab tsis meej mus puag nram tsheb nrad tsis meej puas laib. Xeb koj puas laib? Koj dhia mus dab tsi sab pem koj? Xeb koj tsis pom tim phab ntsa thiab? Xeb koj tsis pom tim phab ntsa los tim qhov rai lawm. Xeb, saib tim qhov rai saud. Ne, es leej twg xub pom txog ne? Peb ua cov es lawv khaws cov es muaj muaj color xim tas na. Ces thib no ces peb ho yuav los mus, nej khaws tas los tsis tau? Qhov tsuag ko no, qhov tsuag cov ko no. Kis pom lawm lauj. Peb kis nrhiav saum cov qhov rai lawm. Tsis muaj nrhiav tsis laib los, yog tsis muaj nrhiav laib ib lub lauj. Tsis muaj koj nrhiav laib dab tsi? Ua cas tsis muaj muab pov ntawd xej khaws kiag. Tas los? Tas cov khaws lawm ces peb yuav pib cov tiag tiag na. Cov tiag tiag ces yog leej twg khaws laib cov tiag tiag yog tau cov npe ces, leej twg khaws cov tiag tiag ces laib cov khoom plig no na. Ok, cov no yog cov tiag tiag na, ok. Nej twg khaws laib cov tiag tiag no ces tau cov khoom plig no na. Nej twg khaws laib muaj cov sau npe tib si na, ok. Ok, tiav los cov me nyuam? Tas, tas cov pluas los? Cov no na, cov no yog pob daim nyob rau hauv no. Tau cov npe ces laib cov no na, cov phais cov no na. Ok, ces peb los mus rau cov tiag tiag na. Tiag los? Tiag ces los na. Ricky, ua ntej na Ricky, koj khaws seb tau dab tsi? Koj khaws ib lub, choose ib lub. Hais Ricky, Ricky choose one. Tshuab ib lub tiag tiag na, tshuab ib lub yog cov tiag tiag no. Kis twb luag tsuj, tshuab ib lub cov tiag tiag na. Ntau ntau no mas, ntau ntau no. No ntau li no thoob plaws na, ok. Koj tshuab lub twg, tshuab lub ko los? I'll take the one I stepped on. Ricky. How much did Aaron get? Aaron got a bunch, bro. More got more. Wow, they cheap. Ricky, koj tshuab ib lub, Ricky, koj tshuab lub twg na? This is what you get when you lie. Ok, nws tshuab ntawd. What's it say? What's it say? Ricky. Ricky. You get it? You put his name? No, that's Ying. Whoa, Ricky. No way. That's Ricky, huh? That's Rick. Ok, nej saib tau nws tus thib no los nqa nws qhov khoom plig. Nej los nqa koj khoom plig. Los nqa koj khoom plig. New pack. Tshuab $5. My son. Ricky tau $5. Ricky $5. Ricky, tus kuv lub ne. Who gets a 20? Khaws lub candy. Wait, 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 what cash at? Wait, how does this thing change? Why did I just grab the Ningo? Lub ko candy xwb. Candy xwb. That's candy. What do you think it was? Okay. Because I did 20. He thought it was beans. No, I thought it was rock. He thought it was rocks. That's caramel. Tau ces mas no khaws plai no. Tsis nyiam no. Ok, Ellen, Ellen. Daddy. Daddy. Ua cas tsov tau muaj hmoo luaj li as, tus me nyuam ab tsov no na. Ellen tau. Ellen, qhov los plai loj loj pem no, $40. What? No. No way. Wait, what? Oh, Aaron got that. 40? Candy lauj. Koj twb tsis tham tias soj yog tias twb hais ntawd na. Rich. Little cheater beater. Hello, cheater beater. Rich tau dab tsi? Aaron. Aaron, Aaron los tom no. $5. Ua no Aaron tau $10. Aaron tau $10. Oh, it's just sugar babies. Aaron tau $10. Let me get $1. $10. You got the 10? Aaron yog tus tau qhov 10. Aaron tau qhov 10. Aaron qhov plai yog 10. Meej thiab tag nrho lawv tau ib leeg 20 tag nrho pais. Go. Ces Keeb, hello. Wait, no. Wait, oh yeah. Ho yog, ces nej cov npe yog Keeb Meej ces yog Okay, you say change. I stepped on this one. You say change dab tsi? Yusuf Chain Gaming time. You say change los yog leej twg? Just a Y or something. I don't know. You say 20. Is this a prank? Accept. Wait, what? You said that, huh? Is that a prank? Prank, yeah, only $1. I wonder was $1 in this game. $1. Tau lub tsis muaj npe. Koj tsis muaj npe koj laib $1. Tau lub tsis muaj npe es. Ok, tus me tub no na, nws laib kawg nkaus na, ok. Nws tau $1. Lub tsis muaj, tau lub tsis muaj npe na, ntawd tsis muaj npe thiaj li laib ib dav lawm. Tau cov muaj npe no ces tau, Keeb lub tsis muaj thiab. Mas no, $40. Twb mus saib os. Keeb tsis tau saib, kuv tus tso. $40, Keeb nthuav sab. Me tub no na, me tub Keeb no, lucky kawg nkaus na, khaws tau kuv lub thiab tau kiag $20, $40 na. Nej tsis tau tau Ricky, tau mas Ricky no no, hold on. Tau me ai tsuas tam sim no leej twg tus tsis tau tau. Tsis meej tus tsawg tshaj tsis meej khaws ua mos. Mus ib round ntxiv. Tsis meej mus ua mos, tsis meej hnav teem tsis tau dab tsi. Ntau li ntau, muaj pem phab ntsa. Qaib ntag qe ntau dhau na. Tsis meej ntshai ntshai. Saib xwb. Tshum xwb. Tej tsis yog ces plan ces tsis muaj npe. Plan dua lawm, tau $1 pais. Ricky, don't pay. No, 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 Ricky. Ok, tsis meej koj li xav keem los ces koj mus khaws lub $5 pais pais go. Ricky, don't cheat. Ricky, no cheating. Tus me tub no nws ob lwm los nws tsis tau li ces nws ua siab tau daim $5 no. You got the $1? You got two $1. $1 tsis muaj dab tsi ces nws laib daim $5 no no. Ok, tsis meej, Ricky, koj turn thiab. Muaj ntawd muaj tim vos tim phab ntsa xwb. Muaj ntawd thiab seb cas, xav zoo na, xav zoo mas thiaj na. Kuv tus me ab khaws lub twg, ob lub no seb nws khaws lub twg na. Ok, khaws tau lub twg lawm? Tsis Meej, 20 dollar na. 20 dollar. Ok, Tsis Meej no lawm ib 20 dollar lauj. Ok, ob tug prize. Rich, Aaron yog tus tau, tau 10 ne, tau tus 20. No Aaron tau 20, muaj thiaj tau 10 dollar. Aaron, Aaron lawv koj, Aaron. Rich, your turn. Muaj mus nrhiav muaj. Muaj xav zoo muaj. Xej txhob kov, xej txhob kov. Tso dab tsi ne, tshuav tid ho. Tshuav tid thiab. Ok, Rich. Rich, tus tshuaj koj li. Koj xaiv lub twg? Koj xav koj tua lub ntawm meej los koj tua lub pem xej los li cas, yus tsum mus thiaj los lub nyob nram ko los ib lub tim vos no seb li cas. Txhob saib na, ces pheej xwb. Thiab lub no tseem tshuav plaub, ib ob peb plaub tsib lub. Meej twb khaws thiab ces tas thiab meej rov qab nplaim dua xwb. Meej tau 1 dollar xwb. Meej tso meej dhau. Tus koj leej twg? Rich, 20 dollar. Muaj tau 20 lauj. Tus me tub muaj no nws rov qab khaws lawm nws tus pheej na. Muaj tso kuv saib, tso kuv saib. Tso koj daim nyiaj kuv saib, koj daim tau twg? Ok, tus no tau 20 dollar na. Ok. Ok, yus xav. Kheej Tsheej is 20 dollar. Tas cov nees nkaum Meej. Meej os, Meej mus tsom lub dab tsi puag nrad me Meej. Meej khaws cov 1 dollar tag nrho rau Meej xwb. Tseem tau lub tawg. Meej tau cov tsis muaj npe xwb me Meej. Meej tau tag nrho cov nyiaj lauj. Tsis Meej tau ntau. Tsis Meej tau nyiaj ntau ntau tsis Meej a. Meej tsom sab, tau nyiaj pes tsawg? Ib tug tsib, ces tau plaub tug ib. 6 dollar tau kawg. 6 dollar tau ntau kawg na tsis Meej a. 30 dollar yog ho Aaron 40. Yus xav ne? 40 thiab. Ho Keeb ne? 40 thiab. Ricky ne? 25. 25. You got 25? Sau sau. Tso deb deb ko. Tus me tub no tau 25 dollar na, nws tau 25 dollar na. Nws khaws, nws cov khoom plig mas haib tshaj plaws, nws khaws tau haib tiag. Ok, los sawv ua ke hab ne na. Los sawv ua live soj, tus twg tau ntau tshaj plaws. Los sawv ua ke, los sawv ua ke. Over here. Hey, over here. Come on. Ricky, over here. Come over here. Hey, get out here. Tsis meej mus tsom cov nyiaj ze, tsis meej mus tsom cov nyiaj ze na. Lawv thaij kuv pab me nyuam lawm. Get over here. I lost. I lost. You want to switch? Pab no kuv pab me nyuam na. Tsis meej, Vicky thaij koj ntsej muag me. Nws tau nyiaj ntau tshaj plaws na. Pab me nyuam tub no tau nyiaj ntau tiag tiag na, ok. Ok, tsom li no nej saib xwb na, hnub no mas peb mam khaws qe lom zem kawg nkaus li na. Ok, mam sib ntsib dua lwm daim video na. Ok, luag ntxhi soj. Ok, mam sib ntsib dua na, thaij li no rau nej saib xwb os.